Nɛmɛ gɛr ko̱r kɛ luaak. Kɛ dak kueth. Kɛ ɣöö ca rɔ bar wi̱i̱ lɔɔkä. Walɛ cä kɛ nɛn ruackɛ. Rɛy ja̱a̱ni. Tëëkɛ mi kualɛ go̱o̱r wä bä remind kɛ yɛ wec Bor cä. A walɛ ruac mi a ci ruac kɛ gɛr ko̱r kɛ luaanä. Ma kä ciɛ jɛn ruac kun nɛy la lär yɛ ɣöö buɔ̱m nuɔ̱ɔ̱rä cɛ luny jɔk. Ni kä Nathir. Gɛr ko̱r kɛ luaak ruacɛ ni cienä a wee kɛ luɔc jɔk mäni ɣöö ruacɛ ni yɛn nyaŋ, kɔn thiee ja̱a̱ŋ ɛn liŋ yɛn thok nuɔ̱ɔ̱rä. Tämɛ nyak ga̱ni, nyak cɔl alɔw ni nyak ga̱ni. Ɛ yɛ puc. Cɛ luɔc ni kä duundan kɛ ja̱a̱ŋ ɛ wal. Gɛr ko̱r kɛ luaak. Jiö, ja̱a̱ŋ kɛ yɛn ja̱a̱ŋ. Liɛŋ ruacdɛ. Ɛn liŋ yɛn thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ca wee. Ja̱a̱ŋ jiö kɛn nyak ga̱ni banɛ kɛ juɔc ɣɔl. Cɔl lɔw. Kɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Liɛŋɛ jɛ kɛ ɣöö bia liŋ ni yɛn. Ruac gɛr ko̱r kɛ luaak. Liɛŋɛ jɛ. Nɛmɛ ruac rɛy ja̱a̱nä jɛn ɛn. Ɛ gɛr ko̱r kɛ luaak. Ni ciɛ liŋ. A gɛr ko̱r kɛ luaak nɔmɔ, ala former commissioner duŋ Uror. A nɛy tɔ diaal tɔ kulɛ la ki̱r nɔ jɔɔdɛ kɛ ja̱a̱ŋ in diaal. Ɛn cia liŋ kɛ yɛ lɔ walɛ bia wä ni bunyni. Ba ku ka cuɔ̱ŋ ni nɔ kɛ wä kɛ riet da̱rɛ wä go̱rɛ wä ba naŋ kä gɛr ko̱r kɛ luaak. Kɛ jɛ lɔw mi ji̱ luaak mi ti liŋ liŋ ɛ gɔaa rɔy ɛmɛ. Tämɛ gɛr ko̱r kɛ luaak yɛ tuɔɔc ni diɔ̱k. Kɛnɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Ca tuɔɔc ni diɔ̱k ɛ tämɛ. Ɛ cɔl ɛ yɛ nyak ga̱a̱ni. Wi̱i̱ lɔɔkä mi nan. Kä mɔ wurɛ pucä kä mɛ bar rɔɔdɛ ni pan ni ɛ wanɛ mɛ. Cuɛ kulɛ riŋ ni kɛ ciökɛ ni kɛ ti̱kɛ. Kä yuay mëë ci gaat Bor cär lar wee wee mɛ wee Bor cär. Mɛ kuɛl ɣän ruacni rɛy ja̱a̱n ɛmɛ, ja̱a̱ŋ, liɛŋɛ nɛmɛ, yɛn liŋ yɛn thokda, liŋ yɛn thok nuäärä, ɣän gɛr köör gat luaak, ca ŋä joc kä yuay, tämɛ bä kupɛ te rɛy ja̱a̱ni, ku la ɣöö lɔw, kɛ nyɛ ga̱a̱ni kɛnɛ nuäärikiɛn, i̱ bä kɛ joc bikɛ man buny wal. Really? Kä wä kulɛ, mɛ kulɛ jiɛn kɛ jɛ kä yuay kɛ nhiam. Mɛ kulɛ jiɛn, ɛ bɛ jiɛn kä yuay kɛ nhiam. Ɛ bɛ kulɛ wä ruac ni rɛ ja̱a̱n ni kä pa̱ny go̱o̱r. Kä la mi mithin, wec kua̱r. Ni ɛ gat ko̱r kɛ luaak yɛ dee puc. Dee mëë danɛ ca lat ɛ ja̱a̱ŋni kɛ 1980, ila cual kɛ nuɔ̱ɔ̱ri nyɛ gän mi canɛ thar bɛ ŋa̱c wanɛ mɛ, ɛ ɣöö ram mi cual i̱ nyɛ gän, i̱ lotdɛ ni ɣöö ram mi trader kä buny, ni ala nyɛ gän, nɛy ti kɔn ala kɔk kɛ ŋɔaani. Ɛ gat ko̱r kɛ luaak ŋa̱n, jɛn i̱ ŋot ɛ ŋa̱n ti kaŋɛ. Mi pay i̱ ben, gat ko̱r kɛ luaak, tɛ riet da̱ŋ rɛw ti yɛ naŋ kä jɛ. Mi nhiam, cɛ loc ni kä ɣöö cɔl nuɔ̱ɔ̱ri i̱ nyɛ gäni. Rɛwdɛ, cɛ wee yɛ lɔw ta̱yɛ kɛ 3 day. Liŋɛ gɔaa, mi ji̱ ram pay ben. A jɛn walɛ nɛmɛ. Tɛ ja̱a̱ŋ in three. Kɛnɛ Riek Ga̱a̱c Kok gua̱a̱r ruac kɛ thi̱n walɛ. Ɛn ciëli. Ɛn ciëli ŋän. Ɛn ciëli ŋän ruac ɛmɔ. Ɛ gat ko̱r kɛ luaak, ɛ. Ram ɛ la commissioner kä Yuay ɛnɛ. After mi ca juɔc in tämɛ mi cɛ kulɛ kään kɛ ɣöö palkɛ kɛ tet in i̱ wäkɛ. Ɛ tämɛ mɛ ruacɛ mɛ, ruacɛ walɛ kä Pa̱ny Go̱o̱r kɛnɛ Riek Ga̱a̱c Kok. Cualkɛ Nuääri nyɛ ga̱ni kɛn. Kä lar kɛnɛ ɣöö walɛ mɛ ca walɛ Nuäär mi wä kään, lɔa mi wä kään. Cɛ bi cieŋ rɛy lɔɔkä mi naan, bɛ cieŋ rɛy buny. Okay, gat ko̱r kɛ luaak ta̱a̱ good news kɛ ji̱. Kɔn gaat Bor Cɛɛr, Wec Bor Cɛɛr ci nɛy lar wä thilɛ ja̱ŋ bi te thi̱n walɛ. A kunɛ ca päl kɛn ji̱ jurayni ti ri. Ɛmɛ te ruac thokdan tämɛ cäŋ ni ja̱ŋ kɛl mi ruac i̱ luel yɔr wec gan Bor Cɛɛr. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö dhɔl ɛ ca kɛt ɛ gar ko̱r ba naŋ. Ɛ wee wec lɔɔkä mi nan. Duŋ mi thil yɛn ji̱ jurayni derɛ cärɛ kɛ Russia. Kä bɛ cärɛ kɛ Russia. Thil mi gaŋ jɛ. Mi ca kɔ lar walɛ mɛ ɣän ɛn tämɛ tha̱a̱ŋ in tha̱a̱ŋ in dhɔl wä nɔnɔ. Ci ji̱n gɛr ko̱r kɛ luaak. Kɔn wä röm din. Ɛn tämɛ kɔn tin kunɛ lɛ wee jiɛn rari kä America ni kɛn wi̱i̱ri kɔ̱kiɛn. Mɛ kul wä mi bar ni rɔɔdu mɛ kul wä ruac ni rɛy ja̱a̱ni i̱ lɔ walɛ bikɛ puni buny. Ani ci lɔw ci yɛ lɔw mi tɛ luaak mi a liŋ wänɛ liŋɛ ruac mɛ. Ji̱n ɔn gat ko̱r kɛ luaak kɛn Riek Ga̱a̱c Kok ɛ jɛn i̱ yɛn walɛ. Luaak mi wä kärɛ idun i̱ bɛ wä teni buny. Okay. Okay. Ɛ wec Bor Cɛɛr kɔn ithin. Mɛ cakɔ ŋuɔɛ. Ɛn tämɛ cakɔ lar mɛ thil ja̱ŋ bi te rɛy lɔɔkä. Ɛn tämɛ wi̱i̱ ma ni rɛy ja̱a̱ni. Ɛ wi̱i̱ ruac ni rɛy ja̱a̱ni. Right? Ku la wee yɛn ji̱ duɔ̱k, yɛn ji̱ pa̱ny go̱o̱r run kɛ yɛn mäni kɔn ko̱o̱k wanɛ mɛn tämɛ. Run bi wee ɛ Nuɛɛri ci kɔc nɔk, ɛ Nuɛɛri ci kɔc nɔk. Kä tämɛ wur mi cual i̱ Riek Ga̱a̱c Kok. Jɛ nɔn ɛ tämɛ wee lan ti ca rɔɔdi lo̱r rɛy dhɔaarun. Ɛ min ci gat ko̱r kɛ luaak wee i̱ lɔw i̱ bakɛ kɛ juɔc walɛ i̱ bakɛ kɛ juɔc ni ro̱l buny ko̱o̱k yɛn. Okay. Cuɔrɛ na lɛ ŋɔ̱ŋ run i̱ Nuɛɛri ci kɔc nɔk. Mi ca kɔ lar walɛ. Cuɔrɛ na ŋɔ̱ŋ run i̱ Nuɛɛri ci kɔc nɔk. Kɛ ɣöö tämɛ gat ko̱r kɛ luaak kɛnɛ Riek Ga̱a̱c Kok kɛ wur mi cuali Dak Kueth kɛ tɔ̱n kuan a mobilize rɛy dhɔaarun. Run bia na ŋɔ̱ŋ Nuɛɛri ci kɔc nɔk, Nuɛɛri ci kɔc nɔk. Nuɛɛri nyan. Hello? Bari cuɔ̱ŋä. Tɛrɛ mi duel bä dɔŋ kɛ wär. Shukran. Shukran. Maley. Kɔn te nɛy dɔɔr mi dɔɔr. Yɛn ta̱a̱dɛ. So run bia na ko Nuɛɛri ci kɔc nɔk. Nuɛɛri ci kɔc nɔk. Kä kɛn gaat Bor Cäärä kɔn. La cam jiɛc kulɛ wä ruac rɛydun. Run ɛ kɛɛl bia wiee mëë danɛ jɛn ɛ kɔn lɛ yɛn ɛ ŋɔ̱ŋ na kɛ 1991. I̱ Nuɛɛri ca dɔany piny. Ku la wä kɔlɔ ri wec lɔkä ba liŋ min ca lat kɛ kur kɛ luɔk. Ɛ kɛn yɛn tɔn ca tuɔc 3 day tɔ. Wä 3 day bia la ni ro̱l buny. Ɛn kuan mɛr wä thin kä wec Bor Cäär. Kɛn 3 day di ci gat kur kɛ luɔk kä lat. Dee message wä wan mɛ wär kä kɔ. Kä ta̱a̱ rol lat ni mɛ ŋäc yɛn luɔtdɛ. Mi la rɛwdɛ. Ruac nan cɛ nɛn ca lat dhol dɔk. Yɛn gaari dɔk. Kä lɛr mɛ ruac jɛ kɛ yiɛ pan. Nɛ mɛ ɛ challenge kä kɔn. Gɔani wä bay la thuɔ. Mi cia bi raar ni nɛy yɛn thilɛ nɛy ti jiɛn nɛy naŋ diɔk. Okay, you prove it. You prove it to us. Ku wei la nar a la thuɔ. Wei mi ci nar a la thuɔ ci wei. Riek Machar thilɛ gua̱a̱m bakɔ lat go̱lɛ ɣöö dak kuɛ gua̱a̱m dɔ̱diɛn dak kuɛ kä dɔk. La yɛn a kua claim. Mi tɛk kä thiec ji̱n cia nɛ adɛ pal kɛ kuɔmni ti luaal. I̱ tɛ wä bia wä cɔl yɛn i̱ thil bɛ ker i̱ kuäärun. Ama dee ku lät kä yɛ Salva Kiir kä ca lät kä yɛ Riek Machar ɛlɔ̱ŋ. Ku la wä mi yɛn ni nɛ ɛ kɔn ken ɛ wä, okay, you prove it to us. Ku ram ɛ pan ɛ ci rɔɔd cuŋ jɛn ka ɛ käp ɛ rol dɔɔn nɔn kɛɛliw. Mi ci lar tɛkɛ wei tɛkɛ kɔr Salva Kiir mi wee thi̱n. Bia ben bia kɔ bä gaa kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɔ̱kiɛn bia kɔ bi jiö, gat ɛmɔ ram mi ci wurɛ jɛn i̱ kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw kärɔ. Okay, you prove it to us. Wä kɛ nɛy da̱ŋ bärɔw te ci wä kɛɛl kɛ jɛ kɛ wä jɛ ram mi käp dɔk kɛɛliw. Kä ji̱ ay wuni thilɛ problem. Ma kɔn banɛ rɔ challenge. Raan cu la ɛ Gatluak i̱ cɛ cu rɔy i̱ cɛ yu na yu da̱a̱ i̱ kɔn ji̱ ben tiɛɛw ɛ i̱ ti ri kɛ. No, it's up to you. Wee ci na rɔy thi̱n. Mɛ däk dhɔn wärä walɛ ci wuni rɔy. Ca rɔy pal nɛy ti kɔn la ŋuaŋ ni na kɛ kuëth lɔr baŋ. Ci tɔ̱ nɛy ti kɔn rɔy na wi̱c. Wun mi cɛ duer wi̱c ba jiö gar guur ji̱n ti kɛ duer. Ci jɛn rɔm kɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä ni. Ci jɛn rɔm kɛ wec nuɔ̱ɔ̱rä. Wec nuɔ̱ɔ̱rä ca rul kɛ guɛɛr. Wec nuɔ̱ɔ̱rä ca rul kɛ kuän. Wec nuɔ̱ɔ̱rä ruɔl kɛ yɛ kɛ ruac. Ci yɛn gar dɔk ti kɔn cakɔ yɛ nɛn. I̱ cia lar wun ɛnɛ i̱ gal i̱ tɔk kɛ woo i̱ wut i̱ ci jiɛn i̱ ram kɛl. Okay, you prove it to us. Kumɛ nan a buar kä kɔn gɛr rɛw ti ci tuɔɔk kä yɛn tämɛ ti ken tuɔɔk kä gua̱th ti kɔ̱kiɛn ni nin te a pay ji̱ pan gak ni a pan yɔn ɛmɛ. Na tin te ko̱rɛ ilɔ kä ni yɔn ɛmɛ. Rɛw ti ci tuɔɔk tämɛ tuɔɔk kä yɛ ci nɛy ti ben kɛ kumɛ dɛɛr mi jiɛ jiɛ mi ci rɔɔd lot. Ca na bi jiɛ tɔɔk election bi na wä thin kɛ dɔk. Ci ni mɛ rɔɔd nyɔk ben cɛ mac kam nhial. Itɔɔk wä tɛkɛ Salva Kiir mi ci pay gɔaa. Kä te dɔk diaal tek rɛy yiër kä rɛy päthä. Derɛ kän ca ilär yɛ. Te Riek Machar te kä thiec ji̱n te dɔk diaal kän te rɛy yiër kä Bentiu. Ma guan wä lar na rɔ thɔ. A jɛn banɛ ko̱r guan tɛɛr banɛ kulɛ luäŋ. Riet da̱ŋ rɛw ti kɛn kɔn ba bi lar yɛ. Bä loc kä Duncan Borchер. Bä luny kä Duncan Borchер wä yɛn. Gat Borchер. Cuɔrɛ diɛɛr. Ɛn gat ko̱r Gatluak mi nɛɛnɛ jɛ wee ruacni kä Panyigoor. Tɛ rɛy lɔkä. Cuɛ kulɛ jiɛn kɛ ciök kɛ rɛy lɔkä. Kɛ ci gat Borchер jiö thilɛ ja̱ŋ mi go̱o̱nɛ ɣɔnɛ. Thilɛ ji̱ jurac in ti go̱o̱nɛ rɛy lɔkä. Thilɛ ja̱ŋ mi go̱o̱nɛ. Cɛ dee ruac kɛ loc ni nyin 1980s. Ɛn nɔmɔ cɛ moc ni ja̱a̱ŋ ni kɔn wee ruac kɛ Panyigoor cɛ moc ni kɛ riek. Ciɛ mäni kɔn ku kiet cɛ moc ni kɛ riek. Run bikɛ cuɔ wiee Nuɛɛrɛ ci kɔc nääk, Nuɛɛrɛ ci kɔc, Nuɛɛrɛ ci bay riak, Nuɛɛrɛ ci bay riak ri. Kä la nuŋ rɔɔdu riek ɛ tit. Yɛn Nuɛɛri ti kɔ̱kiɛn, gua̱ni diaal, ɛ ɣän yɛn, cuɔ̱ŋni kɛɛl ɛ bum, ko̱r ɛ tɛr kä mɛ walɛ, ɛ ko̱r dignity. Dignity duŋ Nuɛɛri ba dhil luɔc thi̱n. Ci nɛy lar ɣöö dignity duŋ Nuɛɛri, wec Nuɛɛri tɛk kɛ wuni. Mi ji̱ ram nan bä, cɛ lon ɣöö ci ji̱n ɛ wut, ji̱n ciek ɛ nan ɛmɔ, cɛ lon ɣöö nɛnɛ ko̱r ɛmɛ ciɛ dee tɛr, ba tɛk kɛ wec bi tɛr jɛ bä. But kɔn i̱ ri ca kɔ lar ɣöö bakɔ wä thi̱n ɛ. Bakɔ wä by all means necessary. Bakɔ wä by all means. Ŋäcnɛ ɣöö ji̱ ram ma duŋdu nan. Ciɛ ɣöö ciɛ tɛɛr ɛ ko̱r mɛ. Ciɛ mɛ tɛɛr ɛ jɛ mɛ ta̱a̱ kä Canada. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Nuäär ba ku dhil ka̱m raar. Nuäär mi tɛɛr rɛy Pasa kä Bentiu. Nuäär mi tɛɛr rɛy UNMISS Bor. Nuäär mi tɛɛr kä Uganda kä kɛm ti jiäri kɔn. Nuäär mi tɛɛr kä Kenya. Nuäär mi tɛɛr rɛy kɛm ni kä Ethiopia. Walɛ ba ka̱m raar. Ɛ bikɛ wä rɛy Nuääri. Mi ji̱ ram mi ci agree kɛ nɛmɛ. Then do your part by all means. Whatever mean bi läni jɛ mɔ, you do your part. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö di ba ciɛm pul wɛy mɛ ca kɔn la thi̱n nɛ. Ɛ gar kɔn la ji̱ juracni kä Jubɛ ma ba woc. Ci wec Nuäärä ca dee rɔm ɛ UN. Ci wec Nuäärä ca dee rɔm ɛ UN kä te wuni kɛ thi̱n. Ikɛ wee wuni kɛ tin dɔ̱ŋ kɛ wee wuni te bum te kuay South Sudan lɛ nööŋ cikɛ thuk kɛ lia̱a̱ ci duɔni ji̱ meth. Na ca cu lɔ kuän kuän ci wec Nuäärä ca mi ca yo̱ kak kɛ kuän. No. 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 This cannot go long. Ruɔ̱n walɛ mɛ a jɛ ruɔ̱ndɛ. Ci mɛ ca lar a gar ki̱i̱r ɣöö ɛn wee mɛ. Majur ca jɛ kä nhial kä bɛ dhil tekɛ Majur ti ŋuan. Ɛ jɛn tukdɛ ni mɛ ca lar yɛ jɛn tukdɛ ni. Bi Kuoth guey bɛ te kɛɛl kɛ kɔn. Hopefully kɛn gaat Nuäärä ba ka̱m raar walɛ rɛy ri kɛn ɛmɛ. Kuoth guey jathin. Kɔn Nuääri thilɛ mi ci kɔn duer Kuoth. Ɛ wee ci di̱t kɔn. Tëë kɔn tëë kulɛ te nhiamdan ca South Sudan go̱rɛ kɛn a ci kulɛ li̱w. Cɛ kɔn kulɛ ba̱ny nɛy ti cam jiɛc. Te pek ni raan kɛ ro̱lɛ. Kuɛ la wä la lar kɛ jɛ nɛ. Ram mi ca luäŋ kɛ dap ɛ muc. Lakin wä ko̱r la dap kɛ jɛ. Ɛ mi tekɛ kɔn mi ben mär nɛ mɛ kä Nuäär. Tämɛ dhɔran mɛ ca ŋa̱r ŋa̱r ɛ cam jiɛc kɛ run ti. Wä ko̱r la dap kɛ jɛ kɛ ŋa̱r kɔn dap kɛ tämɛ. Bɛ dhil te ni gat kɛl mi ma wä ko̱r mi bi Nuääri bikɛ luɔcni kä ta̱a̱ Nuääri mëë wal. Ɛn wä kuanɛ cuɔ̱ŋ kɛl kɛ wä di kɛ wä Nuäärɛ kɛl. Gua̱a̱th ti thi̱n nɔ mi ti kä America, mi ti kä Australia. Do your part. Tämɛ tɛkɛ thiec mi la bäkä yɛ. Yɛn Nuääri ɛ cäŋ ni yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn bä. Jɛ ram kä rɔɔdɛ, okay. Mi canɛ lar wä Nuäärɛ kɛl dɔ̱ŋ dee kɔn mat bä. Mi canɛ lar wä jäl ni kɛɛl dɔ̱ŋ dee kɔn jäl kɛɛl. Ciɛ jɛn la big deal ni mɔ. Big deal wä mi canɛ lar wä kä Nuäär ba ka̱m raar kä kɛm ni walɛ. Ɛn puɔ̱c yɛ di̱i̱t mɛ ca la dhɔn Nuäär ɛ walɛ ba woc. Then banɛ woc. Ɛ cäŋ wä ɛ woc ni wut kɛɛl bɛ woc. Kɔ ji̱ jurayni ci gua̱a̱rdiɛn cɛ thuɔ̱k. Nɛy ti kɔn ca dhɔran ca kɔak kɛ kui̱ jurayni ci gua̱a̱rdiɛn cɛ thuɔ̱k gar wec Nuääri. Ci gaat Nuääri dee cieŋ ni kɛmni. Ci Nuäär mi tekɛ power mi tekɛ good history wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛɛliw. Ca gaat kɛ ca kɛ dee bɛ gaŋ ɛ UN. Ku wuni kɛ ti ku lɛ ja̱l kɛ jɛɛt in dit kä Jubɛ. No. No. Ci ruac mi thuɔ̱k, ci ruac mi gɔaa. Mi ji̱n Nuäär mi ciɛ lo̱. Jɛn ɔn ca lo̱ gaat Bor Cäär, ca lo̱ gaat Duany. Jɛn ɛ ci nɛn kä Pangak ɛ thiäŋ kɛnɛ lak. Ca lo̱r wal, ca lar wä walɛ. Enough is enough. Ji̱ ram bi ŋot kɛɛl kɛ ja̱ŋ ɔ bi rɔ bar yɛ ri gat ko̱r kɛ luaak. Bi kulɛ wä gueer kɛ ciɛ mi ku jiök la wä cuɔ̱ŋ. Jɔk wä inɛ bɛ ciööt ɛ kulɛ kap nhial. Iu, jɛn ta̱a̱ gat ko̱r kɛ luaak. Ma kam na wec Nuäär raar walɛ. Kɛ wä di kɛ wä Nuäär kɛl. Bia niɛn kɛ mal yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ te kä Africa wanɛ. Kä bia but kɛ mal yɛn nɛy di te kä America. Amäni yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ te wi̱i̱ni di kɔ̱kiɛn. Bia te mal. Jɛ ruac gat ko̱r kɛ luaak nin cia liŋ. Mi ji̱ ram pay ben gat ko̱r kɛ luaak ruac mi a cɛ lat a wal ni ci ruac mi gɔaa. Ku la wä gaat Bor Cäär. Cɛ kɛ tuɔ̱c 3 day. Cɛ kɛ jiök gaat Bor Cäär a wal ko̱r ruac a wal. Jɛn cɛ ruac a wal. Cɛ wä gaat Bor Cäär tekɛ 3 day. Bikɛ wä ni buny. Wrong. Wrong. Kä wɛ ruac ni kɛ pa̱ny go̱o̱r. Wrong. Very wrong. I̱ gaat Bor Cäär i̱ wec lɔɔkä mi nan. I̱ ba ba̱ny piny. I̱ bi ji̱ kɛ wäni kɛ buny. Mëë ci lu ruac kɔŋ a lar cäŋ i̱, hä? I̱ yellow. Yellow. Bia wäni buny walɛ. Ciɛ ŋa̱t ko̱r kɛ luaak ni ci lɛ wä ruac ni kɛ pa̱ny go̱o̱r. Wec lɔkä mi nani a dee juɔc, ca dee juɔc kɛ juray. Ram mi̱th ni jɛn ni beth kɛ kuän. No. Bia niɛn kɛ mal, bia buc kɛ mal. Nuäärɛ kɛl.